raar ni. Mɛ ci kulɛ wen nɛ ku raan jɛ lɔcdɛ jakä wen nɛ bɛ kulɛ ka̱c ɛ cäŋ gak. Mɛ ci kulɛ wen cie mi nɛnɛ. Ɛ cie cie mi nɛ. You will still talk inside your mouth. Really? Really? Oh my God. Cɛ bi cool down. But cäŋ cie cie mi la cie cie. Ma ŋuɔ ruacɛ rɛy mi. Ala kɔn la thɔŋ mi bi kɔn ɛn life mɔ. Mi ni ci life mɔ ba ci jɛn. Yeah. Ji̱ raan mi ci nhɔk already. Ai the tik a yu ko tɛ mɛn ŋɛn mɛ cɛ liŋ kä ji̱ raar. Wa gar kual kuɛn kɔn gar kɛn jɛ na liŋ. Ba ji̱ raar ka cɛ dee tuɔɔk a cɛ gak a. Kuɛn kɔn kɛ gak. Okay, kɛlɛ. No, cɛ yɛ war kɛ jɛ na mɔnɛ. Okay, lulu kuɛ yɛ defend. Put it aside. Okay, kɛlɛn. Ala wä gua̱a̱r tëëkɛ nhuŋni ti nhuŋ kɛn kɛ. La ba ray ba yɛn dee yɛn puɔ̱ny ni gɔw dee dɔ̱ŋ dee wä rɛy wun. Ti tini tëëkɛ wä yi kuämi. Wun la ba ruany. Nɛnɛ. Yɛlɛm, yɛlɛm. Guɔrɛ. Okay, kɛlɛn. Min tino. Guɔrɛ jɛ gua̱a̱r. Ɛyi garɛ mɛ dɔ̱ŋ dee bɛ jɛ gua̱a̱r ban. Gudɛ. Kɛl. Wrong. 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 Okay. Wait. This is Red Bull Nyarkui, who is my friend in the war. They never. Okay. Ala gua̱a̱r tekɛ mɛn ci ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ala mɛn kɛn kɛ lar yɛ tɛn nhök kɛn kɛ la cɔw tɛn nhök kɛn. Mɛn nhiam. Ɛ balaŋ. Ɛŋu nyɔk? Gua̱n yio̱ni. Mame. Ɛŋu nyɔk? Gɛr thor biɛl. Ɛŋu nyɔk? Kɛ ram ŋäc lät bieyni. Kɛ ŋut diɛn. Kɛ kuäär. Kuäär mi tɔk. Mi tɔk. Mi tɔk. Mi tɔk mi a kuëli yɔ. Mi tɔk mi a kuëli. Kɛ mi dɔ̱diɛn a. Kɛ pɛl thok, garɛ te pɛl thok. Kɛ gat jiran kɛn. Kɛ mi dɔ̱diɛn. Sponsor, sponsor, sponsor. Gɛr thor biɛl bɔ. Gɛr thor biɛl ca lar wän. Kɛ ram la Kuɔth. Miskin. Kɛ gua̱n thuɔ̱k. Wi̱c, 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 wi̱c. Kɛ garɛ dan. Ɛ kɛ lar nɛ. Tëëkɛ ala East Africa thɔŋ ami. La raan a go̱r ɣöö bɛ tekɛ mi cia lɛ lɛt. Kɛ anti muc. Anti, all right. Dɔk tuɛ mi a rɛc. Lar ɛ secret ɛmɛ nyit. Ala ɛŋu la cɔwkun mac kɛ mɔ antini. Kä tekɛ thi̱n. Kä te yɛn thi̱n. Mɛ la cɔwkun mac, mɛ la cɔwkiɛn mac kɛ jɛ jɛn. Okay. Ala anti ŋäc yɛn ɛ la wut kɔn wuni la raan nhɔŋ ni ram mi mocɛ kɛ kuän. Kɛn yɛn nɛ ala anti mi lakɛ bieyni kuni ciaŋ. Kä mocɛ ji̱ kɛ kuän. Kä naŋ pi̱i̱ku naŋ kɛ guɔ puɔk. Kä yɔp bi puak. Ciɛ jɛn ciek. Jɛn ciek ɛn jɛn kuɛn kɛ ciek. Jɛn ciek ɛn. Ji̱n nyam anti ci wä nyuur ci wä lɛ rɔɔdu ni thɔŋ. Ji̱n a yuɛy ni muru. Man kual man lar kɛ yɛ. Ku wi̱i̱ wä gör ka. Ku wa cieŋ mi cɛ wä riaŋ. Dee mi dɔŋ dee lɛ la yuay. La yuay. Cul jiök, cul jiök, cul jiök. La pa pur. Alo mi yɛ riaŋ la. Garɛ bɛ yɛl cul jiök. Dee cɔl mur jiök. Mur jiök. Kudɛ ni mɛm kɛl. Garɛ, garɛ wee jiök. La wee jiök garɛ. La ŋa̱r wa tɔk tɔ. Bi na dee. Ɛ cuɔ̱ŋɛ, ɛ ruacɛ kuɛn. Yɔ, ciöt kɛ buatɛ kɛ yɔ, thin guɔmɔ. Jɛnɛ, mɛ tuɔk jɛnɛ. Ala, you know, thok kucä gua̱a̱r ni ŋo̱o̱dɛ na tekɛ. Mɛ ciɛ jɛn. Duŋni ɣöö go̱o̱r ɣöö ji̱n cɔwdu tit. Okay, ca lar ko DJ ɣöö te. Yio̱w rɔ̱ kä tit cɔwdu. Yio̱w rɔ̱ kä tit cɔwdu. Ji̱n mɛ tit cɔwdu. Cɔwdu a mac. Cieŋ mi tit thokdɛ. Nɔmɔ. Nɔmɔ cɛ faru. Bada wee wee. Ala ko DJ cɛ lar nɛ. Cɛ wee ciek. Mëë dee kɛn ɛ cɛ cɔwdɛ cɛ jɛ lätdɛ kä. Wi̱n mi da cikɛ dee tëëdɛ. Ba cɔwdɛ bɛ kuany ni rɛy kuëër. Ba kap dɔɔr ba nak. Ba mɛn yor lɔl car. Wi̱n duel wala rɛy ruɔp ba. Rɛy kuëër ba yor dee kuëër kap dɔɔr. Ko jɛ nɛn puɔ̱ny ciek mɔ cɛ kuak ciek lɛl. Ciek lɛl. Kap dɔɔr mɔ yɔ. Kap dɔɔr bɔ. Kap dɔɔr la la ni kap dɔɔr mɔ. Tëë kɛ luɔt dɔ̱diɛn. Mɛn ilat cul jiök. Tëë nyam kɛl mɛ jɛ kɛ wi̱c ca. Cɛ ran yɔr tëë nyam marɛ ben yɔ. I̱ tëëkɛ wut mi a kap dɔɔr. Lɛkɛ jɔk. Wi̱cdɛ lɛl guic la dɔ̱ŋ ciɛ guic cɛ rɛ mi ciɛ wut ciɛ kap ciɛ naŋ dɔɔr. Ba ti jɛ. Lɔ nɔɔri. Imagine. Ciɛ wut kuli cam la ciɛ kuli. Ciɛ wut, ciɛ wut, ciɛ wut, ciɛ wut. Plenty, plenty. Ala, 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 ci de jɛ. Kuli ci, kuli ci de jɛ ma. Ala ci de. Okay, my dad is not good, my friend. Okay. Ni that more point. Mi ni kuay naŋ kä pass yɔ. Di nu yɔ pɛn dhɔr. Cɛ naŋ dhɔr. Okay. Jɛn mi lɛ naŋ dhɔr. Pass ten wala pass wala ŋu. Pass, pass ten. Jɛn mi ca naŋ kä pass. Ca naŋ kä pass ten bä ben dhɔr. Pɛn dhɔr. Jɛn mi lɔ dhɔr. Ɔ mɛ bä lar yɛ thok a wani cɛ ku pay expensive. Kɛ ti diali kok diɛ nu ni. Okay. Alo ni wä si kabir mi thilɛ ŋa̱t ni thilɛ ŋa̱t thilɛ duɔr. Mi thilɛ credit. Ɔ ŋa̱c. Thok a wani. Tëëkɛ ruɔ̱n kɛl. Mi ci nɛy wä kä Khartoum. Kä yɛn tëë la na wä kä Khartoum. Ma cɛ lo̱ ma. Cɛ lo̱ a yɛn kɛ muc. Mëë ci na cop kä Khartoum. Ŋäc yɛn mi tuɔɔk Khartoum ɛn ŋäc yɛn lɛ kɛ jalam lɛ kan wun diaal kan. Ala tëëkɛ area mi ci nɛy wä thi̱n. Ci nɛy wä kɛl wä jäl nɛy kɛl. Back in the day. Back in the day. Mëë ci nɛy ka jɔk. Cɛ wee la mëë ci nɛy ku cop. Ŋäc yɛn mëë i̱ tuɔɔk. Ala tëëkɛ city mi tɔt nɛy nɛy jek kä market ci nɛy ku jiɛn la wä nɛy kä market. Ŋäc yɛn ko̱k ko̱k ɛna. Ko̱ tëëk gat ti lim ni na la jal a biɛy. Thilɛ ti kɛ mia̱ rɛydɛ. Gat ti te lip kɛn na la nyiŋ kɛn ka cuŋ. Ala mi ci rɔɔd guŋ nɛnä ka piɛm ni thi̱n. Ben a bɔr. Kokɛ kula kokɛ na kokɛ na. Ala la wi̱i̱ dap a kam. Yɔ di cuŋ a yɔ. Ay yɔ. Dap a kam. Dap a kam. Kä jɛ na kɛ bieyni wal thil bieyni. Ɛ system mi ku bɔ tɛŋ rɔ duɛ. Dap a kam. Dap a kam. Okay. System mi ku bɔ tɛŋ rɔ duɛ. Kɛn a mɔŋa. Man. Fuck your business. Ay, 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 big boy, big boy, big boy. Go, te da wee jek ba. Big mama, big mama. Big boy, big boy. Yeah, right there. Kwandɛ na mɛta. Kabar saw. Take a seat. Well. All right, all right. Wait. Tëëkɛ man di̱t kɛl. Kɛn cä nyaadɛ la ja naŋ kɛ kuiɛr kɛ puɔr. Ɛ kak rɛy cieŋ. Kɔ lu nya cuat naŋ nɛ kɛ jual kɛ tɔk. Ca dɔl. Kä ca dhoc. Kä ca dhoc bɔ. Dumɔ guɔ. Guɔ mɛ puɔr dak kɛ thaa bäkɛl. La saa 6. I̱ jɛn. La saa 1. Saa 1. Saa 6. Saa 6 thaa bäkɛl. Ci lat ku miec. Ci man di rɔ cu jiɛc wee mac kuɔth ko tëëkɛ bɛl i̱ ŋam ni ti lot ti tuak. Do̱r guɔ̱ŋ ɔ. Man di rɔ cuɔ̱ŋ ni kuth. Kuth ɔ mac cu yɛt cu dhɔm ba. Cɛ nyaar dun a bi wä piɛm ni ni. Wait, wait, wait. Ca duɔr piɛm dun. Mëë cä nyaar i̱ piɛm ni rɛc. Guɔ. Man di̱t ci mari cieŋ dan dak. Cä nyaar i̱ loc ɔk man dɔŋ dee guak. Te wä cuni mac ma kuɔth a lip thin. Ɛ bɛ liŋ thin. Mac a kuɔth ɛ. Ɛ kä dee kam rar ɛ a lip thin. Kuɔth ɛ mac a but ci cieŋ dak. Ci cieŋ dak. Ci mac cɛ lɛ la kuɔth ɛ cɛ lɛ dɔp mɛn. Yɛ lam nɛmɛ nɛn mi tuɔɔk. A jɛn tam yɛ dan il na pur rɛy cieŋ. Cieŋ. Tëëkɛ man di̱t ɛmɛ. Jun wedi ma. Ŋa̱c tëëkɛ bila gini. Ala kɛn a pur kɛ rɛy kak. Pur kɛ rɛy kak mɔ. What happened? Ɛn guɔ mɔ tëëkɛ puɔ̱ny dɔ̱diɛn kɛl kä ruanɛ pur rɛy kak kä dɛ bä. But ci cieŋ cɛ miɛc ɛlɔ̱ŋ puɔ̱ny jɛ lɔ kɛ cieŋ dɛr mɔ bo̱r. Interview guɔ. Man di̱t cu kulɛ jiɛɛn wee do̱cɛ dee wee jɛ moc kɛ ŋu. Wee jɛ moc kɛ mac dee. So jɛn wut ɛmɛndan min cɛ jiɛɛn, min cɛ jiɛɛn. Kä jɛn tam mëëdan na jɛl kɛ ŋun. Na jɛl kɛ kɛn duɔ̱ɔ̱p. Cɔal i̱ dup mi cɛk cɛk ni lo̱ thar thɔŋ mi. Baŋ. Man di̱t. Aŋ guɔ muc ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p nan a cɛ duɔ̱ɔ̱p yɛ lɛ. A jɛn in buɔy, a jɛn in buɔy in thɔŋ mi. Jɛn bi ni ma dan to yɛn ni put a jɛn bi. Ko man man dɔŋ tëë kan yar mi te wi̱i̱ rɛl ni te nyuur kɛ mi tɔr ni ni. Jɛn bi ni ma dan bi jɛn kulɛ lɛl te kulɛ lɛl thi̱n. Cɔ ɛc kɛ baw. Kaŋ ni. Cɔ kaŋ ni. Bek mal mi wek yɛn. Ba dir wek gan yar yɛ kän ŋa. Funny, no, funny. Man kɛ ci yɛn. Baka cɛ gua. Lo jɛn o to. Ata bi ti jin ma ata. Kiɛt kɛni. Ma lɛl kala du ya ko yora. Cuni diri dan. Bika ka wa ka ji ka bo de ka. Wa. 09. Puɔt de. Bi na wara diet. Gude kɛ tɛl. Wa. Dit ca la ŋa̱t la number tɔr ŋa̱t number 4. La thuɔ̱k a ji̱ diet mɛ lar kɛ yɛn. So communication la tëë thi̱n mɔ. Ci kuan, ci kuan. Kuan bena. Bena ne. Ante na tenya tenya ŋuaŋu mata mata. Wo.